Море Абери, как дела? Цепляем. Вы цепляете хорошую скобу. Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу агидрофизикатәи аекологиеи ринститутқәа ирыҵаркуа амшын аԥшаҳәаҿы аҵарауаа имҩаԥыргоит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Ари иуникалтәу ԥышәоуп, ас еиԥш агәаҭарақәа ҟарҵоит шықәсык ахь ҩынтә. Сынтәазы уажәтәи агәаҭарақәа раԥхьатәиуп. Амшын иху аинститут аусзуҩцәа аихатә шахарҳәа ианҵаны илбаарышьҭуеит ари агәаҭагатә аппарат 200 метра амшын аҵаҟа иназго амаруга. Анаҩс ауп уи аӡы аҵаҟантәи ашьҭыҵра ианалаго. Аппарат амшын хыхьтәи аҿыгҳара иахысаанӡа имҩаԥнагоит агәаҭарақәа зегьы. Дельфин захьӡу аппарат акапан 200 кьыла инаӡоит, иара аҵаулара аҟынтә ианхало 40 метра рҟынӡа ацәқәырԥа иахыкны аҽышьҭнахуеит. Аԥышәара еицымҩаԥызго аекологиеи агидрофизикатәи институтқәа русзуҩцәа ирҳәоит, арҭ агәаҭарақәа ишалдыршо амшынӡы етаплатәи аҽыԥсахрақәа рыцклаԥшра. Уи аҵак ду амоуп имҩаԥысуа апроцессқәа ахылаԥшра рыҭараҿы. Это необходимо для народного хозяйства, это необходимо и для рыболовства, и для туризма, потому что оно связано с морским пляжным туризмом. Это и транспортные коммуникации морские. Таким образом, всё знание о Чёрном море является важнейшим знанием для такой страны, как наша. Аԥышәа хыркәшоуп, аинформациа зҭо Дельфин аӷба маҷ ацрыҳәаны аԥшаҳәахьы иааргоит. Иара араҟа аӡы иҭыргарц азы иазыԥшуп, аха аҵарауаа ргәы ишҭаз еиԥш, уи ирласны ирзеиҿымкааит. 20 метра рҿынӡа аура змоу аппарат ашьҭыхра ицәқәырԥоз амшын аԥырхаган. Ари аппарат агәҭатәи ахәҭа аӡы кылсӡом, иара убраҟоуп иахьҭоу агәаҭарақәа зегьы ртәы зну аинформациа мҩангага. Уи макьана ақьаад ахь аиагара залшаӡом. Избан акәзар, аинститут аҿы ирымаӡам уи аҩыза апрограмма ҷыдақәеи атехнологиақәеи. Ари аус еицымҩаԥыргараны иҟоуп Аԥснытәи Санкт-Петербургтәи аекологцәеи агидрофизикцәеи. Ас еиԥш аԥышәарақәа араҟа рымҩаԥгара ус баша иҟалаз усым. Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа ари аҭыԥаҿ заҵәык ауп иахьыҟоу аԥшаҳәаҟынтә иаразнак аҵаулара иахьалаго аҭыԥқәа. Аҟәара аҟынтә 3 метрак рнаҩс 10 метрак рҟынӡа иҵаулоуп. Есметр аҵаулара ҩынтә еиҳахоит. Ари аҭыԥ ҭҵааны араҟа аҭҵаарадырратә лабораториақәа рыргылара иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ашьҭахь. Аинститутқәеи урҭ рҵакыра дгьыли рыстатус маӡан. Иахьагьы ари ахыбраҿы аҵарауаа аусурақәа шымҩаԥыргац имҩаԥыргоит, аха атехникатә ҭагылазаашьеи ауаа разымхареи иахҟьаны урҭ рымҽхак анкьеиԥш иҭбааӡам. Здесь, на вершине мыса, протекает очень важный процесс, который принято называть динамикой вдольберегового переноса инертного материала. Что это означает? Это означает, что весь материал, который сегодня представлен на сухумских пляжах, он проходит через Сухумский мыс, через его вершину. Он берёт начало от материала, который поставляет в море Гумиста, и здесь весь материал от Гумисты перемещается через Сухумский мыс. Ари аҭҵаарадырратә институт ашҭаҿы иҭагылоуп Аԥсны иахьаҵанакуа уаҳа иуԥымло ижәытәу амодель иаҵанакуа Америкатәи асистемала еибыҭоу аҳауагәаҭагатә станциа. Иара 60 шықәса раԥхьеиԥш иахьагьы еиԥҟьарада аус шауц еиԥш иауеит. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.